Sope denga sibenaken kebaktinta, mari ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja kegeluhen kami itemaniNdu, janah enggo itaruhkenNdu kami ku rumahNdu si badia enda, guna ngelakon kebaktian Minggu, emkap kebaktian Minggu Epipanias si peteluken Bapa. Mari Tuhan, Kam hadir i tengah-tengah rumahNdu si badia enda, Tuhan. Gelah kebaktin enda, Tuhan, kami kerinana anak-anakNdu muji nembah gelarNdu si badia, Bapa. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami kerna si muat bagin i bas kebaktin enda, tim song leader, organis, bage pe Tuhan, syuting video, Tuhan si masu-masusa Bapa. Ertoto pe kami Tuhan, kerna diaken kami selaku liturgis, si ngogeken Kata Dibata i bas kebaktin enda, pasu-pasuNdu persikapenna Bapa. Bage pe ertoto kami kerna pendeta kami si nehken KataNdu Tuhan, Kam si masu-masu persikapenna Tuhan. Gelah Kata Dibata si isehkenna Tuhan, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami, i bas situasi pandemi virus corona 19 enda, Bapa. Enda me pertoton pemindon kami, Tuhan. Isehken kami arah Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina turang, bengket kita i bas kebaktin. Kata pengalo-ngalo. Salom, selamat wari Minggu man banta kerina, ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina i bas Minggu Epipanias si peteluken. Tetap denga kita beribadah i bas jabu-jabuta, amin gia meriah ukurta i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas wari enda. Tek kita Tuhan tetap hadir ras pusuhta sekalak-sekalak i bas erbanca dame pusuhta, mari sicidahken kerina, siakken kerina isi jabuta, gelah ras-ras kita ersembah man Tuhan. Momo man banta kerina ngawan perpulungen i bas wari Minggu tanggal 17 Januari 2021, bengket ka me kita ku bas kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021. Momo runggunta secara lengkap banci sioge arah WA si enggo isehken sekretaris runggunta. Bengket kita kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si peteluken. Minggu enda mabai kita ngidah kadiren Dibata i bas doni enda arah gerejana. Sebab gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng ate nandangi doni enda. Gerejata labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap jadi tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan mempaguhi kinirsadan ras Dibata ningen temanta manusia. Gelah reh paguhna kita ngalaken si mehuli i bas kegeluhen temanta manusia, gelah reh paguhna kita ngalaken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja, sipuji Tuhan, ipandu song leader ras organista. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si mada gereja, i bas gelar Jesus Kristus, takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kita guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Dibata alu ras kita rende. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa, erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa, ateNa gelah tetap terjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. Mari ka sipuji Tuhan alu ras kita rende. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas engkelengi gerejanta, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakatta? I bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Kita kap surat Kristus si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga masyarakatta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari dage siakuken dosa-dosanta man Dibata alu ras kita rende. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosaku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosaku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosaku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa man banta si gejap dingen ngakuken dosa-dosanta. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si enggo ngakuken dosa-dosanta. Nina Tuhan, "Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen erkiteken kita la ngikutken perentah-perentah Dibata, tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus. Kerina dosa-dosanta enggo ialemi Dibata." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka ras ka kita rende. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepakku. seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Masmur 139, menaken ayat 1 seh 12. Masmur 139, menaken ayat 1 seh 12, iogeken kami jenda nari. Kai pe ieteh dingen ikelengi Dibata, i bas Daud nari. O Tuhan, enggo iujindu aku, janah ietehndu kerina kerna aku. Kerina si kubahan ietehndu i dauh-dauh nari, enggo ietehndu isi pusuhku. Idahndu aku, subuk aku sanga erdahin ntah ngadi, kerina si kubahan ietehndu kap. Ope denga pe aku ngerana, enggo leben ietehndu kai ateku kubelasken. Ikelewetindu aku alu kuasandu, ikawalindu aku. Mbagesa penandaindu kerna aku, lanai terjaka perukurenku si e. Kuja aku lawes maka aku pulah i bas Kam nari? Kuja kukiamken maka aku ndauh i bas adep-adepenndu nari? Adi nangkih aku ku langit, enggo Kam i je. Adi aku medem i bas doni kematen, Kam pe i je. Kune aku kabang kempak matawari pultak, ntah ringan aku i bas ingan si ndauh i matawari ben, i je pe aku itaruhkenndu. I je pe tanndu nge si negu-negu aku. Aminna kupindoken maka ikeleweti gelap aku, ntah terang si lit i sekelewetku jadi berngi. Tapi gelap e pe labo man bandu gelap, dingen berngi ersinalsal man bandu bagi suari. Suari ntah berngi seri saja nge man bandu. Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si erkeleng ate man kami, malem ate kami, Tuhan, penemanindu mentasi sada minggu si enggo lewat seh ka kami ku minggu enda, dingen ipuji kami Kam, isembah kami Kam, ikataken kami bujur man bandu. Tole ate kami, o Bapa, ngaloken katandu ras pasu-pasundu. Ngerana Kam man kami, kami anakndu kerina enggo sikap megiken Kam. Kesah Si Badialah ngajari kami gelah katandu enda terang man kami, dingen dat gegeh kami makekenca suari ras berngi. Terpuji Kam rasa lalap seh rasa lalap, reh kami ku adep-adepenndu si badia, i bas Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas minggu si sendah enggo itetapken e me kap ibuat i bas kitab Injil Johanes pasal 1 ayat 43 seh 51. Injil Johanes pasal 1 ayat 43 seh ku bas ayat 51. Kuogeken bagenda nina, "Pepagina berkat Jesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang bage pe si isingetken i bas Kitap Nabi-nabi. GelarNa Jesus, Ia anak Jusup i Nasaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah, sinehen." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu Aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara, maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si belinen asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga, jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Mejuah-juah man banta kerina, minggu enda e me Minggu Epipanias si peteluken. Epipanias enda e me penampakan Allah, ntah pe Dibata ncidahken bana, ntah pe nerangi. Alu bage maka situhuna enggo jelas man banta bahwa bage kita bengket ku bas Epipanias, arus situhuna enggo terang banta ise kin Dibata. Arus situhuna enggo terang man banta kai kin si nibahan Dibata. Sebab Dibata e enggo ncidahken bana i bas Jesus Kristus. Ntah pe alu kata si deban, Jesus Kristus e me manifestasi Allah sendiri. E makana kita selaku kalak si enggo tek man Dibata, janah kinitekenta situhuna enggo terang sieteh Dibata ise, maka penyembahenta man Dibata pe semakin berkualitas. Puji-pujinta pe man Dibata semakin berkualitas. Tedeh ateta man Dibata e pe semakin berkualitas. Sebab semakin terang man banta ise Dibata, semakin terang bahwa Ia me kap andalenta. Sebalikna, semakin kabur penandainta kerna Dibata, maka semakin kabur ka situhuna penyembahenta man Tuhan. Semakin kabur pemetehta kerna perbahanen Dibata, semakin kabur ka situhuna puji-pujinta man Dibata. Jadi, adina kune enggo sitandai Dibata alu terang, kai banna, kai biakna, e maka lanai ateta sirang ras Dibata. Sebab enggo terang man banta kai enggo ban Dibata man banta. Arah ogen ndai Masmur, bage pe ras bahan khotbah Johanes 1 ayat 43 seh 51 enda, enggo terang kal situhuna ibukaken bahwa Dibata e Maha Tahu. Adi nina ndai bas ogen Masmur 139, ieteh Dibata kerinana. Ayat 1, "Ietehndu kerina kerna aku." Ayat 2, "Kerina si kubahan ietehndu." Ayat 3, "Idahndu aku subuk sanga ngadi-ngadi ntah pe erdahin, kerina si kubahan ietehndu kap." Ayat 4, "Ope denga aku ngerana pe enggo leben ietehndu kai ateku kubelasken." Jadi luar biasa situhuna Tuhan si isembah kita. Dia adalah Maha Tahu. Adi kita manusia, labo kal sieteh ukur kalak. E maka man maun lit nge kuan-kuanta, buk ngenca radu mbiring nake, tapi ukur labo seri. Saukur teman e labo sieteh. La ise pe ngasup meteh kerna ukur jelma, tapi Dibata tehna persis. Kai si lit i bas pusuhta, kai ateta si belasken, tehna kerina. Bage ka pe i bas bahan khotbah Johanes 1 ayat 43 seh 51. I jenda ndai Natanael ietehna alu persis. Kuga kerna kecibal Natanael ope denga idilo Pilipus, ietehna persis. Sok kataken Jesus jenda, "Langa pe kam ndai idilo Pilipus, enggo kuidah kam i bas teruh batang ara." Enggo kuidah kam bas teruh batang ara. Padahal batang ara ndai pe tah ija-ija bagen, tapi enggo kuidah kam je, nina Jesus. Bage ka pe sanga Jesus ku Jerusalem, isuruhna leben ajar-ajarna, "Lebe kam ku kuta si arah lebe ah." E maka lit kari je kalde tambat. Osari nalina baba ku jenda. Adi lit kari kalak ngata, "Engkai maka osarindu?" "Perlu Tuhan," nindu kari. E maka leben ajar-ajar ndai persis bagi si nikataken Jesus. Engkai maka na persis bagi si kataken Jesus terjadi? Lit ka kalak si nungkun, "Engkai maka osarindu nali kaldena?" Jadi benar-benar situhuna Jesus e Maha Tahu. Si langa idah jelma, ia enggo tehna persis. Jadi Jesus e mekapken Tuhan yang Maha Tahu, em si isembah kita. Allah yang Maha Tahu adalah Tuhan kita. E maka la perlu kita erbuni-buni i lebe-lebe Tuhan bagem. Sebab kai kal pe ken situhuna tehna. Ula kal lit i bas kita, "La kari teh Tuhan," ninta, tehna. Enca ge mehuli ka si bahan, tah la kari idah Tuhan, idahna. Jadi kerina situhuna tangkas terang i lebe-lebe Dibata. Ukurta pe tehna, bas pusuhta kai si lit tehna kerinana. Tangkas terang i lebe-lebe Dibata kerinana, la lit sitik pe si terbuni. E maka kalak si pekulah-kulah rugi man bana, sabap teh Tuhan nge kerina. Lit ka pernah nina dua kalak ertoto, e me kalak Parisi ras pemungut cukai. Kalak Parisi ndai ertoto, "O Tuhan, bujur kuataken man baNdu, aku la bagi kalak ah, aku la pernah nipu, aku kalak bujur, aku la pernah erlua-lua, aku puasa dua kali seminggu." Kai gunana katakenna? La pe katakenna teh Jesus nge. Pebujur-bujurken bana kap kam e, bagem kira-kira nina Jesus situhuna. Tapi kalak pemungut cukai temtemina man bana ertoto, "Tuhan, mekuah kal atendu, aku kalak perdosa. Aku enda situhuna la lit kai pe i lebe-lebendu. Mekuah atendu, alemi kal aku, Tuhan." E maka duana kalak enda, apai nge si ibenarken Jesus? Pemungut cukai, sebab ia terus terang bagi lau bas kaca. Terus terang. Langa pe turikenna enggo meteh Jesus situhuna, tapi terus terang. Tapi kalak Parisi ipebujur-bujurna bana, tapi situhuna ia labo bujur. Jadi senina ras turang, i lebe-lebe Tuhan labo perlu erbuni-buni. Tuhan enggo me ngaturken ise kin si wajar dat pasu-pasu, ise si wajar dat ukumen, jelas ieteh Tuhan. E makana sebelum lit ukumen bertobat. Bagem situhuna sura-sura Tuhan. Si enggo bahanna si mehuli pertahanken. Bagem situhuna sura-sura Tuhan. Manusia tidak mampu menipu Tuhan. Kai si buni-buniken manusia enggo jelas ieteh Tuhan. Em ndai ungkapen-ungkapen permasmur si ngataken maka tehndu kal kerina, Tuhan. Jadi ungkapkenna isi pusuhna man Dibata. Nangkih aku ku langit, Kam enggo je. Kune aku kabang kempak matawari pultak pe Kam enggo i je. Berarti Dibata e la terbatas gegehna, la banci ibatasi ruang dan waktu. Kuasana la pernah lit limitna. Em si arus isembah ras iberitaken man kalak si deban. Adi enggo sitandai Dibata e, adi enggo sieteh kai ban Dibata e, tanggung jawabta e me kap petandakenca man kalak si deban. Adi la sipetandaken man kalak si deban, berarti la kita tek man Dibata, bahwa Dibata e hebat. Biasana adi sietehkenca lit berita hebat, ku ja pe situriken. Enda enggo sieteh Dibata luar biasa kehebatenna, engkai maka la situriken? Jadi tanggung jawab kalak si tek e me petandaken Dibata e man kalak si deban. E tanggung jawab kalak si erkiniteken. Jadi la bias adi enggo kita ndatken pemeteh kerna Dibata, enggo kita ndatken kekelengen si rehna bas Dibata nari, maka situhuna kita pe bertanggung jawab guna nehken keleng ate Dibata e man kalak si deban, cidahken keleng ateta man kalak si deban. E ngatakenca maka Dibata si sembah kita e perkeleng. Ola ngadi i bas kita kekelengen si enggo aloken kita i bas Dibata nari, tapi peseh man kalak si deban, e ertina. Ola bas kita matena bola e, gelah jadi pasu-pasu kai si enggo aloken kita i bas Tuhan nari. Jadi, adi siidah ndai i bas kegeluhen Pilipus si enggo idilo Yesus, la ia ngadi terjeng je, tapi ia ndilo Natanael. Jadi berarti jelma ikataken sukses sebagai orang yang sudah dipanggil Jesus, dilona ka kalak si deban. La ngadi i bas ia. E maka bas padan si ndekah nari situhuna lit i je teridah kalak-kalak si sukses, e me kesuksesen si ipersiapkenna ise sebagai penggantina. Misalna Musa, ipersiapkenna Josua, Elia, ipersiapkenna Elisa, Paulus, ipersiapkenna Timotius. Kita ise si persiapken sebagai tanda bahwa kita enggo keleng ateta, enggo ngaloken kekelengen rehna bas Dibata nari? Arus ipemaler man kalak si deban. La banci ngadi bas kita kai si enggo dat kita bas Tuhan nari, tapi ipeseh man kalak si deban. Adi la ipeseh, enda bali ras lau i bas bak. Uga kin lau bas bak? Adi reh la maler-maler, itu sarang nyamuk, sarang penyakit. Aromana pe labo menarik, tapi mahum. Tapi dikune reh maler ka, reh maler ka, lau bas bak enda tetap bersih. Bagem situhuna sura-sura Dibata nandangi kita kalak Kristen enda. Kai enggo sialoken bas Tuhan nari, sehken man kalak si deban. Adi la sehkenndu, maka situhuna langa seh sura-sura Tuhan ndilo kita. Jadi Jesus ndai jenda ndai ku Galilea, ia jumpa ras Pilipus, "Mari ikutken Aku," nina. Janah ikutken Pilipus. Jadi berarti Pilipus enda panggilan. Panggilan. Jadi jelma si enggo atan jadi teman sekerja Tuhan, jelma si enggo erkiniteken man Jesus, ia terpanggil untuk nerusken dahin-dahin si idahiken Tuhan Jesus. Jadi kita sebagai pandita, pertua, diaken adalah panggilan. Baik anggota ngawan Moria, Permata, ras Mamre, Saitun kerinana, kita enggo terpanggil. Gejapkenlah bahwa e adalah panggilan. Labo pilihen, labo profesi. E maka kesuksesan ajar-ajar Jesus, ngayak ja ia ngejapken keterpanggilenna, je me situhuna kesuksesenna. Ngayak ja kalak ngejapken keterpanggilenna, i je me situhuna kebahagianna nggeluh sebagai alat Kristus. Adi pilihenta, la banci lang situhuna lit i je kita berhitung untung rugi. Katakenlah misalna kita memilih sada-sada dahin. Kita berhitung i je, apakah untung, apakah rugi. Kalau untung terus, kalau rugi mundur. E adi pilihen. Adi profesi, enda biasana orientasina honor. Aku e kap profesingku. E makana adi la bage honorku, la ku nggit. E profesi. Tapi adi panggilan, e la lit je untung rugi. La lit je peduli kita soal untung dan rugi. Si penting isehken pesan-pesan Jesus yang memanggil kita untuk nehken sura-sura si ndilo kita ndai. E makana adi lawes kita er-PI, secara materi itu rugi. Tapi kenapa dijalankan? Karena kita dipanggil. Kita dipanggil. Jadi sukacitanta ntah pe kebahagianta melayani adalah keterpanggilenta si gejapken. Pandita, pertua, diaken, adi gejapkenna bahwa dia terpanggil, maka ia situhuna bersukacita dan bahagia dalam pelayanan. Tapi adi labo ia terpanggil, mungkin banci jadi lit dahin berat jungut-jungut ia. Lit dahin menahang banci jadi tah nggit ia. Engkai maka bage? Sebab igejapkenna lenga keterpanggilen. Jadi senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, Filipus i jenda ndai siidah nuri-nuri ia man Natanael. Kai si iturikenna kerna Jesus? Turikenna kerna Jesus. Jadi berarti kalak si enggo ipanggil, ia la banci isangam babahna, tapi nuri-nuri man kalak si deban kerna Jesus. E makana perlu ka nge enda sirenungken. Sekian lama kita enggo jadi kalak Kristen enda, man ise enggo perlu, man ise enggo pernah situriken kerna Jesus? Man ise enggo pernah situriken kerna Jesus? Adi lit denga orang tuanta, pernah nge situriken kerna Jesus man orang tuanta ndai? Adi lit anakta, pernah nge situriken kerna Jesus man anakta ndai? Adi lit seninanta, pernah nge situriken kerna Jesus e man seninanta ndai? Adi kita kalak Karo lit sangkep geluh, pernah nge situriken man sangkep geluhta kerna Jesus ndai? E perlu jadi bahan perenungen man banta, sebab kita sudah dipanggil bali ras Pilipus, janah adi Pilipus ndai dilona Natanael, turikenna man Natanael kerna Jesus. Tapi enggo pe situriken kerna Jesus, la ka bo jaminen mulus-mulus perdalanen. La ka bo jaminen bahwa diterima 100%. Bali ndai ras Natanael. Lit jawapen-jawapen Natanael. Kai nina Natanael? Banci kin reh si mehuli i Nasaret nari? Sebab Pilipus turikenna kerna kai si enggo ikataken oleh Nabi Musa nai ras nabi-nabi, bahwa Jesus e pagi, Jesus e reh, Ikataken Musa, enggo leben iturikenna i bas kitab Ulangen pasal 18. Dibata pagi mpekeke sekalak nabi si seri ras aku, ialah begiken. Jesus me kalakna. Jadi, Dibata pagi mpekeke sekalak nabi si seri ras aku, ialah begiken nina, Jesus e maksudna kata Musa ndai. Jesus e maksudna. Jadi, lit kalak mengklaim bahwa ena labo Jesus maksudna, katakenna nabina bagelah, nabi orang seberang. Padahal jelas kal situhuna, e si ikataken Musa nina i bas kitab Johanes 1 enda ndai. Kerna Jesus si ikatakenna. Ja kin nge enda perserina Musa ras Jesus? Adi Musa mate i bas Deleng Nebo, Jesus mate i bas Deleng Golgota. Adi Musa tubuh kenca ia lit ancamen raja guna ibunuh, Jesus pe tubuh lit ancamen i bas Raja Herodes. Jadi dua-duana e perpatena ras pertubuhna dat ancamen. Adina Musa berekenna pedah 10 man bangsa Israel, adi Jesus pedah 10 ndai dua ipesehna man kalak si nterem. Kelengi Tuhan Dibatandu, si peduaken seri ras si ndai, kelengi temanndu manusia, bagi pengkelengi badanndu jine. Adina Musa melala banna tanda sengget, Jesus pe melala banna tanda sengget. Jadi jelas kal situhuna bahwa Musa e lit pagi nabi ipekeke isuruh Dibata si seri ras aku nina, enda menunjuk kepada Jesus Kristus. Menunjuk kepada Jesus Kristus. Jadi e me situhuna si man beritanken, janah enda enggo iberitaken Pilipus man Natanael. Jadi, kai si ikataken Musa ras kai si ikataken nabi ndai enggo ipeseh Pilipus man Natanael. Tapi lit jabapen oleh Natanael, "Banci kin bage? Banci kin reh Nasaret nari si mehuli e? Adi Jerusalem nari min ndai banci dapat diterima, adi Betel nari banci dapat diterima, tapi Nasaret nari la enggo pernah terberita Nasaret lit i bas Perjanjian Lama bahwa Nasaret itu adalah kota penting. Tidak pernah. Jadi, banci kataken Nasaret e adalah kuta yang tidak diperhitungkan. Tapi jenari me situhuna reh Yesus, sehingga tidak dapat diterima oleh Natanael. Itu biasa-biasa saja, itu manusiawi bagelah, manusiawi. E maka diperhadapken enda ras Jesus, kai nina Jesus? Enda me kalakna si la lit bas ia palsu. Ia kalak Israel betul-betul, la lit i bas ia si palsu. Enda mewakili pikiren jelma si nterem. Pikirenna secara manusiawi benar-benar bagelah. Akal pikiren. La murah ia tek. La murah tek. E si main akal, la murah tek. Tapi bage kenca ia tek, minter menjadi orang yang militan. Bali ras Paulus, ikut nge ia nggas-gasi kalak Kristen. Tapi bage ia tek man Jesus, mis menjadi Kristen yang militan. Jadi kita enda murah-murah tek, tapi murah-murah ka melus, bagem kira-kira. Kalak si njawapi rusur, tapi bage kari ia tek, enda biasana menjadi Kristen yang militan. Jadi, Natanael menjadi Kristen yang militan, kenca ndai iturikenna kerinana kerna Natanael, e maka reh pengakuan i bas Natanael nari. Kai nina ndai Natanael? "O Guru, Kam Anak Dibata, Kam me Raja Israel." Jadi pengakun Natanael luar biasa situhuna. Luar biasa pengakunna. Tapi perban enggo jelas kal itandaisa ise Jesus. E maka reh ungkapenna, "O Guru, Kam kap Raja Israel." Jadi Natanael enggo mengenal Jesus. Dalanna arah Pilipus. Pilipus ngikutken Jesus. Ia langsung memang idilo. Tapi Natanael dalanna Pilipus. Jadi, terjemahkenlah e kerinana anugerah Tuhan. Ntah kuga nai caranta reh jadi kalak Kristen, ntah uga nai kite-kitena kita erkiniteken man Tuhan, terjemahken saja e kerinana adalah anugerah. Mungkin banci jadi motivasinta nai jadi kalak Kristen enda lenga benar, tapi diluruskan oleh Tuhan. Mungkin banci jadi nai kita bengket ku Kristen enda ikut-ikutan, atau mungkin motivasi duniawi, tapi di tengah jalan diluruskan oleh Tuhan, sehingga kita enggo menjadi Kristen yang benar. E kerinana si terjemahkan sebagai anugerah. Erkiniteken man Jesus itu adalah pendahin kesah memang. Pendahin kesah. La banci arah beluh-beluh erlajar saja. E maka alu ateta mamang, lit nge kalak enggo tamat ia i bas sarjana teologia nari, STT nari, ia enggo ndatken gelar kesarjananna STH, sarjana teologia. Ola ateta mamang, banci kari ia murtad. Engkai maka murtad adi nanggom ia sarjana teologia? Langa lit kesah i bas ia, pemeteh ngenca lit. Jadi di pemeteh ngenca lit, tidak menjamin bahwa kita dapat menerima Yesus sebagai Tuhan. Orang yang sudah mendapat gelar profesor, doktor, tidak menjamin bahwa dia dapat mengenal Yesus dengan benar. Tapi buta huruf pe, adi erdahin kesah i bas ia, maka la tertutup kemungkinan banci ia tek bahwa Yesus itu adalah Tuhan. E makana 1 Korintus 12 ayat 3 je katakenna nina, "Ise pe labo ngasup ngakuken Jesus Tuhan, adi la kin ijemba Kesah Si Badia." Ise pe la ngasup. Jadi, omong kosong kalak banci erlajar siang dan malam, banting tulang ia erlajar guna mempelajari kerna Kristen, kerna Kristus. Adi la reh Kesah Si Badia, la teralokenca Jesus adalah Tuhan. Tapi di kune Kesah Si Badia erdahin, maka Kesah Si Badia ndai erbanca ia tek bahwa Yesus itu adalah Tuhan. E makana kerina jelma arus mengandalkan Kesah Si Badia sebagai kunci majuna gereja. Seorang yang hebat, berpangkat tinggi, bertitel banyak, tidak menjamin kemajuan gereja. Malah reh jagona jelma, reh jagona ka ia mendelik jelma. Jadi kai dage si erbanca maju gereja? Pekerjaan Roh Kudus. E maka nai pe langa nusur Kesah Si Badia, mesera kal nge kalak tek man Tuhan. Tapi bage nusur Kesah Si Badia, sekali Petrus berkhotbah, 3.000 orang bertobat. Jadi berarti jelas kal je pendahin Kesah Si Badia. Jadi senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, marilah kita mengandalkan Roh Tuhan itu sendiri sebagai modal gereja untuk bertumbuh. Janah buah Roh e, e me kap kekelengen. E maka sehken kekelengenndu. Ise kalak nehken kekelengen, maka ia enggo erberita kerna Dibata si perkeleng. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasuplah kami makeken kataNdu enda, gelah kami kerina jadi ajar-ajarNdu si erberita man kalak si deban kerna perbahanenNdu si mbelin, gelah erteremna kalak iselamatken erkite-kiteken Kam enggo ndilo kami. O Tuhan, sempurnaken kami, i bas keterbatasen kami, pegegehi kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. E maka marilah ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i si nguda-nguda nari, si so keliamen, si tergelar Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jena reh me ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari ersikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas keriahen ukurta perban kerembakenta ras Dibata, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas guna ersembah e me, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende ibabai pemusik ras song leader. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, Kam kap ulu kegeluhen kami. Pemeteh, gegeh, kiniliten bas Kam nari kap rehna. Sada bagini persembahken kami sebagai tanda pengataken bujur kami bandu. Tek kami, Tuhan, alokenndu persembahen enda gelah erguna i bas dahin gerejandu. Pasu-pasundu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca. Ajari kami nehken persembahen lebih mehuli asa si enggona. Dingen Kam pe, Bapa, si mereken rejeki man kami, maka ertambah-tambah gegeh kami ndalanken sura-surandu. Pegegehindu kiniteken kami, maka kiniteken kami peturah keriahen, keriahen e desken tambar man kami, e maka berekenndu ka pe kesehaten si sempurna man kami. Pendahin-pendahin kami pe kerinana la pe singetken kami tehndu. Kam, Tuhan, masu-masusa, maka dat kami kecukupen, dat kami ulih, dat kami rejeki, dat kami kai si iperluken kami i bas kami ndalani wari-wari si niberekenndu man kami. O Tuhan, pasu-pasundu pelayanen gerejandu, pasu-pasundu kerinana kai si niprogramken gerejandu gelah erdalan kerina alu mehuli. Jadiken gerejandu jadi saksindu, jadiken gerejandu jadi pasu-pasu man sekelewet kami, jadiken GBKP jadi saluren berkat man kerina jelma. O Tuhan, pasu-pasundu GBKP enda. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi situasi kondisi kami si memang ihadapi kami, la terjeng pribadi ntah pe rumah tangga kami saja, tapi masalah nasional, masalah internasional, e maka COVID-19. Tek kami, Tuhan, bentengiNdu kami, gelah banci terhindar i bas COVID-19 enda. Dingen Kam, Bapa, si pedauh kami i bas COVID enda nari, gelah ula kami lit si terpapar. Tapi jadilah kami kerinana anak-anakNdu si ibentengi, gelah alu bage, Bapa, banci kami bersosialisasi, banci kami mulihi berinteraksi antara sada ras si debanna dingen nggeluh si keleng-kelengen, si tatang-tatangen, ras ndahiken dahin kami pe banci kami semakin tenang i bas kami ndahiken dahin si enggo berekenNdu. Pelayanen gerejaNdu pe banci bagi semula ka kami nterem reh ku rumah pertoton enda. Pendidiken anak-anak kami pe banci la terhalang i bas tahun enda banci tatap muka ras guruna. Alu bage, Bapa, tuhu-tuhu irinduken kami tuhu-tuhu banci kami enda lit i bas ketenangen i bas ndalani wari-wari si niberekenNdu man kami. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi GBKP i bas bulan April enda irencanaken erban sidang sinode. Kenca kami erban sidang sinode, iumputi ka erbahan sidang klasis. Kenca dung sidang klasis maka ilitken ka mutasi besar-besaran i bas gerejaNdu GBKP nandangi pandita-pandita si ertugas. Kerina enda, o Tuhan Dibata, Kamlah campur tangan, maka gerejaNdu tetap nteguh, gerejaNdu tetap banci ncidahken buah si mehuli. Ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami. Kam, Bapa, si masu-masu kerinana masarakat si nterem enda, gelah banci teh kami tanggung jawab kami uga sebagai warga negara. Pemimpin kami pe baik tingkat pusat terus ku desa, ajarindu gelah banci idahikenna dahin guna kepentingen si nterem, ndauh i bas kepentingen secara pribadina. O Tuhan Dibata, pasu-pasundu dage, berekenndu dage kebijaken man presiden, wakil presiden, TNI, polisi, gelah banci bijaksana ia ngaturken bangsa ras negara kami enda. Banci kami ndatken ketenangen, banci kami jumpa ras stabilitas keamanan si terjamin, bage pe ras kemakmuren si lebih maju. Ertoto kami nandangi kelompok-kelompok intolerans, kelompok radikal, kelompok teroris, tek kami, Tuhan, kerina enda iberekenndu pertobaten man bana, gelah banci lit kebersamaan kami guna nggeluh i tengah-tengah bangsa ras negara kami. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, pasu-pasundu kerina si ertugas i bas kebaktian enda, baik ndai sebagai koordinator, baik si ermomo, baik si jadi song leader, jadi pemusik, jadi operator video, bage pe ras si nehken kataNdu ras si liturgis. Tek kami, Tuhan, kerina enda pasu-pasuNdu. Bereken man anggota jemaat kesangapen. Bereken man kerina anggota perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin, ihadirindu, ipasu-pasuNdu, gelah jabuna kerina jabu si ketuahen, jabu si jumpa kesangapen. O Tuhan Dibata, endesken kami dage geluh kami man baNdu, sempurnaken kami, sebab reh kami man baNdu i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. E maka genduari seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Kam kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masarakat? Nggit nge kam makeken dirindu maba pusuh ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras sekelewetndu? Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari ras kita rende ibabai pemusik ras song leader. Kematen pe banna talu, Tuhan Dibata si nemani. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. E maka mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Guna pengasup kam jadi kula ni Kristus, selaku gereja si nggeluh, si maba ketenangen, kedamen, keadilen ras kemalemen ate ku tengah-tengahndu, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah malem atendu ibahanNa, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, e maka mari ertoto kita sekali nari, ertoto kita man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i ja kebaktin kami i bas wari Minggu enda enggo erdalan alu mehuli, i ja kataNdu ras pasu-pasuNdu enggo aloken kami, Tuhan. Mari Bapa, Kam si mereken man kami gegeh, kengasupen, guna ndalanken kataNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami kerna kemahen Tuhan si pakekenNdu i bas kebaktin Minggu enda, man diaken kami si enggo nehken kataNdu i bas liturgis, Kam si masu-masu pelayanenna, Bapa. Bage pe Tuhan, Kam si masu-masu jabuna, Bapa, gelah arah jabu kekelengen kami, diaken kami enda terpuji gelarNdu, Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna kemahen Tuhan pendita kami si nehken kataNdu i bas kebaktin Minggu enda. Kam si masu-masu pelayanan, Tuhan, gelah arah pelayanan pendeta kami, Bapa, terang sinalsalNdu, kemulianNdu, teridah man kami kerina manusia, janah terpuji gelarNdu, Tuhan, arah kami, Bapa. Enda me pertoton pemindon kami, Tuhan, isehken kami arah Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin.